Ih hnoi 10 hlaax seng 5, gaeng zaangv hnyangx, yie aeqv, dangc faam ging, yie die heuc dangc yaac ging hinv. Yie se mbuox duqv aa baav naaiv hnoi-nyieqc fu-saeng dang nqaeqv nyutc ginx porx lo haaix, aa baav la'japc youh nyei nyic betv soqv lo haaix, zuotc duqv aa baav daaih yie la'guaih gorngv hietv jienv naaiv nor, bun muoz-doic gaax, haaix norm guoqv nyei mienh gaax mbuo longc hnangv yie mbuo naaiv fai, gorngv hnangv yie mbuo naaiv fai hnangv oc. Weic deic-bung mienh mbaeqv gorngv hnangv naaiv nor, yie guaih gorngv aqc daaih hietv naaiv bun, bungx bun muoz-doic muangx gaax zien fai mv zien. Naaiv yie mbaeqv gorngv daaih kang mbaeqv gorngv fu-saeng gaa oc. Zin gi lorz tux hiaang, san kuonv sux longh ciangh, uv zi luqc sieqv weic, ciqv siv baac maav faang, jouv nyouh sic yaangh siangx, sic huv laangh dang, sic lorz yienh houh sux siangx joux, bienx sic fu-sen liangh naaic. Zin gi naaic mbaeqv zih hlaax mbaeqv youz hnoi fu-saeng oc. Lorz tux naaic mbaeqv nyei nyic hlaax mbaeqv mauz hnoi fu-saeng. San kuonv naaic mbaeqv faah hlaax mbaeqv futv hnoi fu-saeng oc. Sux longh ciangh naaic mbaeqv feix hlaax mbaeqv zaanh hnoi fu-saeng oc. Uv zi naaic mbaeqv hmz hlaax mbaeqv hoix hnoi fu-saeng oc. Luqc siec, luqc siec naaic mbaeqv luoqc hlaax naaic mbaeqv zeix hnoi fu-saeng oc. Ciqv ziv naaic mbaeqv cietv hlaax zeiv hnoi. Baac maav mbaeqv betv hlaax mbaeqv hmz hnoi. Jouv nyouh mbaeqv juov hlaax mbaeqv caauv hnoi oc. Sic yaangh naaic mbaeqv 10 hlaax mbaeqv meic hnoi. Sic yic huv laangh dang naaic mbaeqv 11 hlaax mbaeqv yienh hnoi oc. Sic lorz yienh houh naaic mbaeqv 12 hlaax mbaeqv mbing nyei hnoi oc. Sien hnoi wuov. Gorngv mbuo naaiv liuz, fu-saeng gaa gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv aqc dangx nqaeqv. Dangx nqaeqv mbaeqv ninh gorngv dangx nqaeqv fei. Gorngv zin cic zuv ciouv sic duonx gouc, lorz baac fuqv haaix duonx laanh gaan. San jouv sien youv zinh sic duonx, sux sic uv weic duonx sin guaan. Uv sic zux zinh sic duonx, luqc sic lorz yienh maav duonx waanh waan. Naaiv mbaeqv dangx nqaeqv fei oc. Naaiv ninh mbuo gorngv caeqv daaih mbaeqv gorngv, zih hlaax cietv hlaax dangx zeiv caauv, nyic hlaax betv hlaax dangx futv hoix, faah hlaax juov hlaax dangx sienh youz, feix hlaax 10 hlaax dangx hmz meic, hmz hlaax cietv hlaax dangx zaanh zeix, luoqc hlaax 12 hlaax dangx yienh mauz nor oc. Naaiv mbaeqv dangx nqaeqv maaih haaix nyieqc wuov zoux wuonh wuov longc naaiv dangx nqaeqv nor oc. Aengx gorngv a'dien wuov ndongh forng. Gorngv cun longh miaav miaav hiaaux yaangh fei, ciou kuonv dongh nyouh cix buv guei. Yorqc sic faanh ninh buc sinx zaiv, linh suv saan ninh gongx yic cuei. Naaiv mbaeqv ndongh forng nor gorngv cun gueic mbaeqv longc zaanh hnoi oc. Haac gueic mv longc meic hnoi, ciou gueic mbaeqv longc futv hnoi, dongh gueic mv longc caauv hnoi, sipv mienv zoux zorc hneiv hlo, zoux yinh wuic hneiv hlo naaic mbaeqv mbuo mv longc naaiv hnoi ndongh forng hnoi oc. Mbuo ndongh forng hnoi nor gorngv yorqc sic faanh ninh, baamh mienh mv sienx ziev linh jienv daic buo hnyangx mienh zoux yietc ndui nor, nor gorngv hnangv naaic. Norm hnoi mbaeqv mv longc mv benx longc. Gorngv mbuox muoz-doic duqv hiuv. Aengx gorngv dien nyutc ginx. Nyutc ginx gorngv ginx zouh mienx baengh, dingc zipv porx nguaih seng-siou koi baix. Nyutc ginx mbuo naaic gorngv liuz aengx gorngv a'dien nyic betv songv. Gorx kangx di faangh, sin weiv gi douv, nyouh niv hi nguaih, zic bic kuei louh, hueix ngangh bic zueiv, caan zinv gueiv liouv, sin ziang i zunv. Naaiv mbuo haih gorngv duqv liuz mv deix aqv. Guonv mbuo oix zuqc zuoqc naaic japc zaangh neix oc. Zuoqc liuz naaic gaengh jaapv japc zaangh neix naaic, mbuo funx naaic japc zaangh neix daaih ndaangc. Ninh se daaih funx duqv mv deix naaiv, se funx duqv mingh oc. Gorngv mbuo zuotc duqv naaiv ganh mbuo haih funx japc zaangh mingh lorz, mbuo yaac funx mv gaengh duqv longc oc. Gorngv mbuox muoz-doic, Yietc zuangx haaix dauh tengx yie muangx, haiz zien se dongh nzoih longc, haiz mv zien se dongh nzoih guangc nqoi oc. Saeng-hmz yie gorngv a'dien cou kaa mangc gaax zien fai mv zien la'guaih gorngv hnangv yie. Cou kaa naaiv yie ziouc hnyangx doqc gorx se zuoqc duqv buonc torngx fai nyungc yie daaih haiz aqc hec mv nangc caeqv duqv leiz mbu'ziex yuonh mbu'ziex caeqv duqv deix baav hnangv. Yie doqc a'dien wuov doqc wuov caeqv leiz mangc gaax. Doqc duqv dien deix dien bungx bun muoz-doic muangx oc. Cou kaa zic tien dic zic lic jouv gin sux. Cou koi zeix tin deic zeix liepc juov ging sou. Siangx gaaix zic tien zuqv, hiaaux gaaix zic nongh fuv. Zaangc jaaix zeix lungh jueiv, haac jaaix zeix mienh dorn. Yic guoqv guanv tien hiaaux, yinh minh sux haiv gi. Yietc norm guoqv maiv gunv tin njiec, mienh maanh feix koiv jei. Zic zaix waangh gin tuv, tien dic youz yinh gen. Mbuo zoux zorx yiem naaiv yangh jiem touv, lingh deic se maaih mienh zoux. Yinh sen morc yaauz laanv, fei tien jaaux zuqv sen, mienh ziangh se mv duqv hoqc lueic. Lingh deic mbuo se njaaux zeiv-fun. Liangh tien buv ci korc, meiv ziouv buv ci dorh. Lingh deic se mv zuqc longc jangv, longc mv zuqc longc jangv. Kuv diuv se mv zuqc longc camv, zuqc hopv camv. Kin gen daaih baauv ziqc, daaux ciang cuonh laauv horh, jienh zuangx se duqv buv longx, mbi domh lamz se cuonh loh mbiauh. Kin duqc daaih guaan ziqc, wuonh ziang daaih dix duqv. Jienh doqc se duqv juonh zeqv, wuonh ziangh se hlo se dauh duqv zienx mienh. Yinh sienx yinh inv ginx, yinh orqc daaih yinh zen. Mienh suonc se mienh nyienz gengx, mienh beqv mienh ciouv se duqv mienh nzaeng. Daanx youz sin zong ziqc, horc laauh mienz fuqv gin. Sin zong buv zinx ziqc, mienz fuqv buv ngaanh minh. Mbuo nyei sin zong mbuo mv dorngc hneiv, mbuo yaac mv zuqc yiem wuov mienh dieh ndaangc mbuo heuc mienv. Yinh yinh buqc jaaux zuqv, buv ziqc jouv gin sux. Yietc laanh mienh mbuo mv njaaux jueiv, ninh mv zieqv duqv juov ging sou. Jaa zong korv jorh zorx, wuqc sux caangx haanh gorx. Mbuo yiem biauv kauv jienv zaux nor, biauv nyuoz kauv jienv zaux nor, wuqc sux baac henh nzung. Yiez laaih yinh buqc sueix, su liangh zaix ziv dorh. Hmuangx daaih mbuo yaac mv bueix duqv, hnamv daaih la'hnoi mbuo qiemx zaeqv hlo. Bienx hnyangx si la'siec, daaih naanx miv kenv morh. Mv haih caeqv duqv leiz liuz oc. Gorngv deix baav bun muoz-doic muangx hnangv oc. Yie zuoqc deix wuov nzuih hnangv, yaac mv zuoqc duqv dorng, yaac mv zieqv duqv nzaangc nzuonv. Ci zuqv ziangh yienc daaih, laanh yinh daaih ci yuh, daaih ci yinh gen zongx, liangh tien yie hiaangx cuv, liangh tien cuv bouc miv, tien dic youz yinh gen. Mbuo lingh baengh mbaeqv cuotv baeqc hmeiv, lingh deic se maaih mienh zoux nor. Yorqc yienh youv ziouv siec, weic siec gong jaa-sien. Mbuo yietc laanh mienh se maaih diuv nyei waac, weic se waac se yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Siangx ziqc cuonh jaaux zuqv, hiaaux giqc cuonh zuqv sen, fuc muv gau taangh zorx, ti fei kuonx luqc sin. Mbuo diex maac se zueiz gauh hlang dorn-jueiv oc. Yiem gauh hlang naaiv se gorngv waac se ti haaix nyungc yaac bun mbuo hiuv daaih yiem mbuo nyei hnyouv jei mbuo jangx nor oc. Cun sien tangh siangx zorx, naanh niv buv tongh yienh, haav fuc daaix yinh kouc, haav zuqv jienx yie niangh. Longx nyei domh mienh se kuv dauh diex maac se longx nyei dorn-jueiv se buatc diex maac. Kouc daaix kin taangh zorx, hinc fong morc dongz sin, guang su touh siangx faac, horh siaaux cuqv yinh cien. Cien laaih caa jienv kouc, yiqc jienv dongh cin sien, fongx kouc saa taang laauv, siou kouc bienx tuix sin. Yie mv haih gorngv duqv liuz, mv haih gorngv duqv camv, gorngv aa dien cin wuov douc yie gorngv mangc nzaangc yie duqv mv duqv mingh, yie mangc nzaangc yie mv zuotc duqv lauh hec aqv, yie la'kuqv deix aqv. Hnyangx yie zuotc duqv deix nyei, ndaauv deix nyei, zanc yie la'kuqv lauh aqv, mv gorngv.